Si estás escuchando zumbidos, chirridos o clics de tu heat pump, llama ya. Ruidos raros significan que algo está fallando. Zumbidos pueden ser eléctricos, chirridos significan que los rodamientos están mal. Clics pueden ser la válvula que está luchando. Entre más pronto llames, más barata la reparación. Rolando's HVAC, 813-373-6804. Servicio el mismo día en la mayoría de los casos. Y si tu aire no está calentando, llama a Rolando.